Udeb nyoe kon udeb menjadi malapetaka bagi masa depan. Nyoe sebenarnya jih inti neupeutermasuk. Pajan barô udeb nyoe paleng beuruntung, paleng membahagiakan apabila dunia menghasilkan masa depan akhirat itu syurga. Mendapat ridha Allah dan menjadi penghuni syurga yang dihasilkan di dalam kehidupan dunia. Hana nyang leubeh beuruntung bak nyan. Meunyoe watée udeb lam donya boh siat boh treb, tareumpok mita syeuruga dan ék tapeuseulamat droe teuh dari neuraka. Na nyang leubeh beuruntung bak nyan? Meunyoe gara-gara taudeb lam donya tatamong lam neuraka, na teulah taudeb. Na ureuëng tamong lam neuraka hana pernah udeb lam donya. Hana. Langsong aju jeuet keu manusia, jeuet lam neuraka, tamong neuraka aju hana. Udeb lam donya ilée. Nyoe tanyong, bak geutanyoe-tanyoe nyoe nyang ka tuha. Kira-kira ka siap maté ureuëng? Trok malek mawöt geujak keunoe lam seumeujid nyoe malam nyoe. Nyoe ubena lam seumeujid han jeuet woe lé, woe akhirat mandum. Ka siap? Ha? Ci jauh. Kiban tapeugah bak malek mawöt, "Bék inoe malek mawöt, siat tu, neubi watée, ha, bék peugah that, bék mendadak lagée nyoe." Bah lôn jak peusiap lé, kok jai masalah lôn, lôn beureh. Nyang meunan? Nyoe kan? Yaitu han tateujeuet maté, iya teuh takot lam dosa rhot keu peunghuni neuraka. Mulai na azeub lam kubu, han sép amal keubaikan, gohlom tatobat dari dosa-dosa. Jadi, seuluruh jih ureuëng meureumpok neuraka keudeh gara-gara salah udeb inoe donya, nyang tamong syeuruga pih gara-gara beutôi udeb inoe donya. Ha. Maka, neupeugahlah lé Ibnu Abbas. Neubagi teuk donya lé Ibnu Abbas. Donya nyoe na lhée macam. Pertama, donya keu ureuëng beriman. Al-mu'min yatazawwad. Ureuëng meuiman geujadikan donya nyoe sebagai beukal untuk akhirat. Nyan ureuëng meuiman. Dunia nyang geumiliki lé geuhnyan geujadikan sebagai bekal untuk akhirat. Al-munafik yatazayyad. Munafik geucok donya nyoe untuk penampilan. Ha, penampilan. Lagak-lagak, peuleumah-peuleumah bagoe gitu. Ha, nyan ureuëng munafik. Wal kafir yatamatta. Orang kafir menjadikan dunia nyoe untuk menikmati. Dunia nyoe untuk dinikmati. Tenang-tenang nyoe. Yang paling beruntung apabila mampu tajadikan dunia nyoe untuk modal, modal akhirat. Maka neupeutreun Nabi, neupeutreun Rasul, neujak peurunoe bak geutanyoe, pakiban cara tajadikan dunia sebagai modal akhirat. Seulamat dari neuraka dan tareumpok syurga. Dan nyan menjadi tujuan akhir. Orientasi udeb lam dunia adalah mencari modal bekal sebanyak-banyaknya untuk akhirat, untuk abadi. Nyoe kheueh nyang geupeurunoe di dalam syariat. Untuk barô tatu'oh, ha, tatu'oh jadikan dunia sebagai modal akhirat, harus beuna ileumèe syariat. Ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah. Ha. Nyan ileumèe nyan, ngon nyan barô tatu'oh jadikan dunia untuk modal akhirat. Tanyoe udeb nyoe, mandum udeb nyoe tanyoe na tamiliki. Phon tamiliki droe dilèe. Mandum na modal untuk tamong syurga. Nyoe meunyoe taduek lam seumeujid nyoe teuh mandum, hana mandum na modal untuk tameukat. Na ureueng pike nyoe meukat sidroe peugah si, hana cara, hana pangkat. Tetapi, meunyoe untuk tamong syurga, mandum na pangkat. Mandum na keuseumpatan. Malah, kadang-kadang nyang miskin leubeh jai modal ketimbang ngon nyang kaya. Itu miskin tapi tetap takwa kepada Allah. Maka lam hal nyan, untuk tu'oh ata nyan, neujak bi ileumèe lé Nabi nyang dudoe neuwarisi lé Rasulullah kepada para ulama, sehingga trok bak geutanyoe, peue ileumèe nyan? Nyan kheueh lam Islam geuistilahkan ileumèe fardhu ain dan ileumèe fardhu kifayah. Ileumèe fardhu ain dan ileumèe fardhu kifayah. Nyang ileumèe nyan menghasilkan iman dan akhlak. Meunyoe hana ileumèe, nyan hana mungkin tajadikan dunia nyoe untuk bekal akhirat. Paléng-paléng nyoe na tareumpok dunia, tanikmati inoe dunia, aju dang-dang maté teuh, ya akhirat hana teupeuna. Udeb lam keujahilan. Udeb tanpa ilmu pengetahuan yang memadai, sekurang-kurangnya peureulèe nyan hana cara mencari bekal akhirat. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan, jalan ke syurga ilmu. Karena meunyoe hana ileumèe, han tatu'oh jadikan dunia sebagai bekal akhirat. Ileumèe fardhu ain nyan na nyang menyangkut ngon ibadah, na nyang menyangkut ngon akidah, na nyang menyangkut ngon akhlak. Ileumèe fardhu kifayah, ha, nyan na ileumèe nyang menyangkut ngon ibadah, tapi juga na menyangkut ngon kehidupan. Dalam bahasa yang lain, dalam bahasa yang lain, neurumuskan lé Imam Al-Ghazali, kiban cara udeb tanyoe dalam mandum aspek beujeuet keu bekal akhirat. Tanyoe taseumayang na sabe-sabe? Hana, padahai na seumayang sabe-sabe. 24 jeuem seumayang, sapeue tan buet laén nyan hana. Taseumbahyang, buet tapuasa, hana sabe-sabe jih na batée. I luwa bak nyan na buet laén nyoe. Na aktivitas laén nyoe. Ha. I luwa nyan. Le macam buet laén. Nyan ubena profesi, ubena keurjaan tanyoe beujeuet keu beukal akhirat, nyan na ileumèe. Jadi, untuk amai akhirat, kon seumayang tok. Untuk jeuet keu beukal akhirat. Nyan mandum na ileumèe. Sidroe ureueng, maksud jih ka geumeukawen, ka jeuet keu lakoe. Nyan lah jeuet keu nyan keu lakoe, ngon nyan jeuet keu ibadat akhirat. Nyan beuna ileumèe tadi. Sidroe ureueng inong ka jeuet keu peurumoh, ngon peurumoh jeuet keu peurumoh nyan geutamong syeuruga. Nyan pih beuna ileumèe peurumoh, ileumèe syariat peurumoh. Ha. Lheueh nyan na ureueng laén lom geumeukat. Kiban cara geujadikan profesi geuh nyan meukat menjadi amal kebaikan akhirat. Nyan pih beuna na ileumèe tadi. Ha. Sehingga apapun status tanyoe, barangkapeue pun buet geutanyoe, apabila mampu tasesuaikan dengan konsep ileumèe syariat, nyan mandum jeuet keu beukal akhirat. Pajan jeuet gata nyan. Ha. Nyoe muphom that meudeh, hana pun, ha, mungken. Pokok jih sikureueng-kureueng kali tadeungoe-deungoe lé. Jadi taphom mita beuet lom tu, dan nyang bak teungku lom. Ha. Paléng kureueng meunoe laju. Acara malam nyoe sikureueng-kureueng jih ka muphom hana muphom. Ka jeuet. Sabab nyang paléng parah, lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Tapi meunyoe ka muphom, hana muphom, insya Allah akan muphom, tak mita muphom. Sabab meunyoe hana tateupeue, hana tateupeue, ha, akan tateupeue. Tapi meunyoe ka tateupeue, rot hana tateupeue, nyan insya Allah akan tateupeue. Supaya seluruh buet geutanyoe, boh ibadat, boh buet keluarga, pergaulan, cari makan, usaha, sosial, beujeuet keu ibadat, harus tapastikan bak buet geutanyoe nyan beuna lhée peukara. Ha. Bak buet geutanyoe nyan beuna lhée peukara. Peue lhée peukara? Pertama adil, kedua ihsan, keulhée syafaqah 'alad din. Pertama adil, yang kedua ihsan, yang keulhée syafaqah 'alad din, menjaga agama dan menyayangi agama. Adil nyan pastikan halal, tidak haram. Yang kedua, lakukan hal-hal kebaikan yang berpahala walau bukan kewajiban. Hindari sesuatu yang berpahala watée tatinggai walaupun kon hareuem. Nyan kheun ihsan. Tanyoe meuseujih uroe nyoe, tanyoe mita raseuki tameukat. Tajak meukat. Pajan barô jeuet keu beukal akhirat? Phon ilée tajaga haleue hareuem. Nah, jaga haleue hareuem lé. Tacok nyang haleue, tapeujiôh dari nyang hareuem. Cuman barô tatu'oh haleue hareuem ka beuna ileumèe. Ileumèe teuh nyang hareuem bak meukat, teuh nyang haleue, teuh nyang sah, teuh nyang bateue. Nyan beuna ileumèe. Nyan meunyoe ka tajaga haleue hareuem, nyan ka jeuet ibadat. Maka Imam An-Nawawi lam kitab Al-Azkar, ha, inan disebut hadis bahwa salah majlis halal haram adalah majlis zikir. Ha. Kumpulan manusia nyang hinan jih jaga haleue dan hareuem, nyan jeuet keu majlis zikir. Hana meucéh beuzikir, hana beuzikir. Tahindari nyang haram, tajaga nyang haleue-haleue, nyan jeuet keu majlis zikir. Ateueh nama komitmen tanyoe menjaga, menjauhi haram dan memastikan halal. Tanyoe teungoh taduek-duek, duek-duek, tajaga bék rôh tamupat, hareuem teuba. Hana mupat, nyoe mupat, peujiôh. Peubuet mantong nyang hana hareuem, nyang haleue ha, haleue, jauhi. Ha, komit tanyoe, tajaga rumusan nyan. Nyan duek-duek mantong nyan rot bak jaga ata hareuem, bék takomit, bék peubuet ata hareuem, tapastikan haleue, nyan ka jeuet ibadah. Tameukat tajaga haleue hareuem, tajak u blang tajaga haleue hareuem. Nyang wajéb han tatinggai. Nyoe nyan komit teuh, nyan jeuet keu ibadat. Cuman pajan tatu'oh jaga haleue hareuem meunyoe hana iéleumé. Seumayang tatu'oh, watée tameukat. Hana taturi pokok jih, asai bloe 10, peubloe 15. Haleue ngon hareuem hom. Tapi pastikan dulu itu halal. Ha. Ka, yang kedua, lakukan kebaikan-kebaikan ihsan. Ha. Tapeubuet kebaikan-kebaikan. Peue nyang sunat watée tameukat? Ha. Inan tameuseudeukah, peugah haba beugöt-göt ngon ureuëng. Óh lheueh nyan, meunyoe ureuëng gasien, ha, tapeubloe beumurah bék tacok laba. Tabantu, peubloe-peubloe sit, bantu gobnyan bék meuhai that karena Allah Taala. Nyan ka lakukan ihsan. Lakukan bermacam kebaikan-kebaikan nyang geuyue lam agama. Man keu beuna iéleumé cit peue-peue kebaikan nyang sunat bak tameukat. Keu beuna cit iéleumé. Óh lheueh nyan bak peujiôh ata hareuem. Nyoe meunyoe taseumeungeut, kok jai laba. Meunyoe hana taseumeungeut, niet that laba. Nyan tajaweueb. Meunyoe ureuëng meuiman, igaya ha, leubeh gét nyang haleue niet laba ketimbang nyang hareuem le laba. Watée geulakukan geucok keuputusan meunan, geujauhi nyang haram karena geularang lé Allah, geucok nyang haleue karena nyoe nyang neupeuboleh lé Allah. Nyan Allah han tuwoe neugantoe ngon fahla nyang hana pat geumita laén teungoh akhirat. Jiôh leubeh meuyum daripada donya dan atau donya. Kon ukoran keuhilangan laba jih. Hanjeuet keu ibadat. Nyoe han kuseumeungeut. Hareuem. Nyan. Tapi hana lagoe. Teupeugah lagée na hana lagoe. Sabab ureuëng barô peugah geubloe beuna tapeungeut. Idéh hana tapeungeut. Hana lagoe tan di keudeh. Ilok kujaga bék dosa. Nyan ka jeuet keu ibadat. Duek-duek i keudè lagoe tan ibadat na, pahala na. Ha. Jadi selalu dalam beruntut. Hana istilah rugoe. Tapi nyan keubeuna iéleumé? Ha, nyan iéleumé. Óh lheueh nyan syafaqah 'alad din. Buet nyang tapeubuet geutanyoe, agama tapeukong dan bék rusak agama gara-gara nyan. Tanyoe tajak u blang. Bék phon ilée gara-gara tajak u blang, tinggai teuseumayang. Nyoe kheun hana tasayang keu agama, di ubat tamita amphon. Ha? Dua teuka ibadat. Amphon dia tajak lam ulée. Ha, jadi nyang na tadi kiban cara rezeki mula. Buet mita rezeki dia saja. Ubena ibadat, ubena kewajiban, tinggai mandum-mandum. Sampai habéh rezeki, pada mita-mita rezeki. Trok keudeh u akhirat, ka lam nuraka. Iron pakon lam nuraka. Hana kuseumayang. Pakon han seumayang, sibuk that mita rezeki. Pat rezeki nyan? Ideh duek. Ho ka? Hai, seulaén nyang ka peuhabéh keudroe ku, kai weuek-weuek idéh. Mai droeneuh, idroe gara-gara kumita rezeki nyan ka keupeuneumpok dosa teuka nuraka nyoe. Ha, rugoe. Pakon han tameuagama lam keuhidupan. Nyan contoh, nyoe teupeugah contoh bak muka. Bak meurumoh tangga lagée nyan cit. Maka lam Islam na iéleumé rumoh tangga. Ha, teuh hak keuwajéban suami isteri, teuh keuwajéban suami, teuh keuwajéban isteri, teuh hak suami, teuh hak isteri. Watée ka na aneuëk, teuh keuwajéban ureuëng chik, teuh keuwajéban aneuëk, teuh hak ureuëng chik, teuh hak aneuëk. Nyan na iéleumé. Iéleumé lam rumoh tangga supaya menjadi bekal akhirat. Oleh nyan na syedara, na jiran, nyan pakiban. Jiran nyan beujeuet keu ibadat, etika pergaulan ngon jiran. Na iéleumé jih ngon tetangga, tanyoe bertetangga. Meunyoe salah-salah tatamong nuraka, bak salah berkomunikasi dan berinteraksi ngon tetangga. Sehingga bak siuroe Nabi na jak tanyong lé sahabat, "Hai Rasulullah, ilôn na sidroe ureuëng na, ureuëng na, tetangga lôn, leupah jeuet geuibadat uroe malam." Uroe puasa malam hana geuék, meujaga malam geuibadat. Tetapi lidah geuhnyan menyakiti tetangga. Aduh, bupat tetangga, pokok jih hana nyaman ngon tutoe geuhnyan keu tetangga. Pakiban nyan, ya Rasulullah? Ha, tamong nuraka. Ibadat bah jai, tapi karena dak punya etika di dalam bertetangga, masuk neraka. Inan pih ban lam syariat nyang na iéleumé. Pokok jih peue mandum nyang tapeubuet nyan beuna iéleumé haleue hareuem, karena seluruh af'alil mukallaf kalau tidak haram halal, kalau tidak halal haram. Oleh nyan beuna iéleumé lom peue nyang sunat inan. Oleh nyan beuna iéleumé lom cara menyelamatkan agama dengan aktivitas nyan. Na ureuëng bak geumita harta ngon harta nyan kong agama. Na ureuëng bak geumita harta ngon harta nyan reuloh agama. Phon hék that geupeukong agama hana harta. Watée geumita harta, tuwoe keu agama, geubidong agama-agama, reuloh pih, hana pih reuloh, na pih reuloh. Tapi meunyoe na iéleumé, hana harta, teutap masuk syurga. Na harta, tamong syurga tinggai harta. Jadi selalu beruntung, apapun status dan profesi. Maka, nyang peureulée tapeugah bak aneuëk geutanyoe mandum-mandum, nyang peureulée tatangani aneuëk geutanyoe mandum-mandum nyoe, peurtama ilée phon, peuglah iéleumé peureulée ié. Allah neupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Langkah pertama selamatkan dari api neraka untuk dirimu, pastikan iéleumé fardhu ain droe beukabéh. Tauhid beukabéh. Standar darurat peureulée. Iéleumé akhlak tasawuf beukabéh nyang peureulée. Iéleumé fikah nyang peureulée beukabéh. Iéleumé tasawuf tanyoe geupeuhareuem dengki, nyan beutateupeue kiban dengki nyan. Oleh nyan beuna iéleumé cara peugadôh dengki. Baca bék lé dengki nyang beuna iéleumé, nyang wajéb iéleumé. Teukaboh hareuem, wajéb beuna iéleumé beutateu'oh peue teukaboh nyan. Oleh nyan kiban cara peugadôh teukaboh, iéleumé cara peugadôh teukaboh. Nyang peureulée. Hana iéleumé nyan dosa. Teukaboh saboh dosa, hana ileumèe teuntang takabur saboh dosa teuk. Dengki saboh dosa, hana ileumèe teuntang dengki saboh dosa teuk. Nyan kon peureulèe ini. Jadi agama nyan kon tot 'oh seumayang tok jih. Sehingga beugöt akhlak. Ileumèe ikhlas, ha, teuntang ikhlas, riya, takabur, ujub, ha, itu hana sabar, syukur. Nyan ileumèe na standar-standar wajéb nyang geurumuskan lé para ulama dalam istilah ileumèe tasawuf. Langkah penyelamatan beuna ileumèe lé. Selamatkan keluarga, pastikan lam rumoh tangga, peurumoh tanyoe nyan, nyan beuna ileumèe peureulèe wajéb peurunoe buet lakoe. Meunyoe peurumoh gohlom na ileumèe peureulèe, kon bimpeuen tok. Karena bertanggung jawab meunyoe peurumoh tamong nuraka, geutanyong bak lakoe beuh. Nyan nyoe peurumoh kah nyoe. Peurintah bak kah jih ka peuseulamat dari nuraka, beu itamong syeuruga. Pakon sampai itamong syeuruga peurumoh kah? Hana ileumèe, pakon ka peubuet? Kan muka droe pih hana kutoh. Dia payah peugah beda. Sampai ni karuh sama-sama hana lampu. Nyan mandua payah jak luwa di mangat glah. Tak mita. Maka alhamdulillah, meunyoe peurumoh gohlom geumeukawen ka beureh ileumèe peureulèe, ka phui bacut lakoe tanggong jaweueb. Pih meunyoe lôn nyan brat tanggong jaweueb. Karena wajéb aneuk meunan cit. Sidroe peumimpin rumoh tangga, mak, yah, wajéb tugaih geuh lé Allah, nyan aneuk nyan bèk sampai jeuet keu asoe nuraka, beujeuet keu syeuruga. Sehingga trok keudeh, droeneuh pakon tamong syeuruga, ilôn paih that geubimbéng lé lakoe. Lalu nyang tamong nuraka, droeneuh pakon rhot lam nuraka. Droeneuh pane na karuh dua ku meulakoe geuh nyan, pih hana geudong sangoh, droeneuh pih takot, oh, ka tapak inan. Ka habéh roh-roh, ka katok ku keunoe geuh. Mau citanyong bak ureueng inong, geutamong lam syeuruga singoh tok gara-gara lakoe. Hana beuruntung. Ha. Ladôm payah geupaksa, beu-ibadat geupaksa lé lakoe. Payah ngon geulawa. Geulawa lé lakoe, geutrom lé lakoe, sehingga ka jeumeuet geubeuet kana ileumèe, ka geutem ibadat. Singoh trok lam syeuruga. Pakon tamong lam syeuruga? Gara-gara geutrom lé lakoe, keunoe syeuruga. Geutrom. Maka harus terima kasih, ya kan? Untung na nyang geutem trom-trom. Ha, meudeh pane na kam tapak jih deh. Tapi langkah pertama, ileumèe lé beuna. Nyan mengamalkan ilmu. Nyan baru dunia nyoe yatazawwad, jeuet keu beukal akhirat. Donya keu ureueng munafék yatazayyan. Meunyoe munafék icok donya nyoe untuk penampilan. Meunyoe jih na peuleumah bak ureueng hana. Peuleumah lagak bak gob, peuleumah tari bak gob, penampilan, pencitraan. Peuleumah kaya bak gob. Nyan yatazayyan. Nyan sifeuet munafék. Meunyoe tanyoe meunan, berarti tanyoe gohlom paih keu ureueng. Berarti akai teuh munafék. Ha, ureueng meuiman, tapi lagèe akai, akai munafék. Lagèe ureueng lagèe akai leumo keu. Kon leumo bibu, na iku-iku. Tetapi akai lagèe akai leumo. Ha, jadi harta nyan untuk penampilan, untuk peuleumah bak gob, kon untuk kekuatan modal akhirat. Pakon hana roh salah, hana ileumèe. Ha. Jadi ileumèe seumayang nyan meuklèh jih, seumayang jih. Ileumèe keuhidupan saboh teuk supaya jeuet keu beukal akhirat, jeuet geupeurunoe lam agama. Wal kafir, kafé icok donya nyoe yatamatta. Donya nyoe untuk menikmati. Tapi tak senang keudroe. Untuk nikmati. Tapi ureueng Islam kon keu pangkat. Ibarat jih, meunyoe ureueng Islam, padé geuhnyan, padé bijéh nyan geutiek lam neuduek. Meunyoe ureueng munafék, padé bijéh nyan, leumah-leumah bak gob geuhnyan na padé rumoh. Oh. I ureueng kafé lam beulangong padé neubijèh nyan. Nyang paleng beuruntung, padé nyan tabri lam duek beujeuet keu bijèh. Meunyoe lam beulangong nyan ka abéh hana lé. Atau tinggai idéh lam pang sagai, hana icék lam duek, nyan hana manfaat. Maka dunia ureueng beriman nyoe modal. Geujadikan modal, kon geukonsumsi, geunikmati. Ha, tapi untuk akhirat mandum-mandum jih, baru lagèe nyan apabila mampu talakukan sesuai dengan rumusan-rumusan ilmu syariat. Maka watèe lagèe nyan kiban, phon wajéb geutanyoe mita ileumèe peureulèe in beugla. Nyoe hana bahas kiban peureulèe in nyan, standar nyan, nyan teuk tanyong bak gurèe. Han sép watèe nyan, jadi nyoe. Jadi lé pastikan, droe asoe rumoh tangga nyan beugla ileumèe peureulèe in, ileumèe syariat peureulèe in. Inoe kira-kira ka beureh lôn 100%. Hana lé ureueng lam tiep rumoh meusidroe pih hana beureh ileumèe peureulèe in. Na meunan? Ureueng Islam nyoe nyang na gampông nyoe. Kiban lé, beureh lé. Tinggai padé-padé droe teuh sagai ngon beureh. Nyan ilèe beujeneral nyang wajéb. Nyang keudua, nyang ka jeuet keu lakoe nyan beuna ileumèe nyang wajéb teuntang lakoe. Roh gohlom jeuet keu lakoe hana wajéb mita ileumèe teuh syarat dan rukun nikah. Hana wajéb geumita ileumèe teuntang talak. Hana wajéb geumita ileumèe roh gohlom kawén teuntang haid, teuntang nifas, teuntang istihadah, teuntang li'an, teuntang zihar dan hal yang berkaitan dengan pernikahan. Nyan roh gohlom meukawen hana wajéb mita ileumèe. Tapi watèe meukawen, nyan ileumèe nyang teuntang berkaitan ngon rumoh tangga wajéb beuna. Bèk ka lheueh geutaleuek gesek woe, hana geuteupeue. Hana geuteupeue, biasa macam gegok jiwoe judah. Hana geuteupeue. Padahai hana lé hubungan dua. Atau macam hareuem hana geuteu'oh. Até peurumoh geuh hana geuteu'oh nyoe ilôn peue istihadah. Peue haid nyoe. Tanyong bak lakoe dong jeuet. Nyang jeuet nyan. Hom ka irap hana geuteupeue darah kah bukan tanyong bak lôn. Han jeuet udah payah mu'oh nyan. Payah tanyong bak lakoe. Ha. Artinya beutôi-beutôi oh pimpin. Na meunan inoe. Di gampông dong ka meulanggai jih, asai geu-eu nyang agam nyoe geupeukawen ka item na aneuk, ka inoe mita eumpeuen. Nyoe ka na aneuk nyang inong nyoe pih tapeukawen, ka na aneuk peukawen nyoe. Peukawen nyoe. Ladôm sikon peukawen lé ureueng chik, peukawen keudroe. Wei keudroe, pulang lewat nyoe, nyoe na Facebook, na macam tu. Pertemanan, pertemanan. Ha, dia pertunangan lé ureueng chik, kai kuplung. Ijih nangan droe. Kok lah lé. Meunyoe pulang hana ileumèe, imita ileumèe bak Facebook, kan? Acah dah teupeue pih ileumèe rupa. Kata Iblih pina lupa na hana curi jih. Aliran sesat na inan, Ahlussunnah na inan, keu Ahlussunnah pih na inan, macam aliran na inan. Inan mita ileumèe, nyang keu icok pikeran ni. Meuteupeu that. Maka geupeugah, "Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuh." Meunyoe hana pembimbing gurèe, nyan syaitan jeuet keu gurèe. Keu bahaya lé. Wajéb beuna ileumèe. Lé nyan udép lam kalangan manusia. Ha, beuna ileumèe cit. Tanyoe meunyoe udép lam ruang publik, ya, nyang geupeugah tanyoe peue nyang paleng utama payah tajaga. Meunyoe ka udép sidroe teuteurasi, pertama, jaga hati yang selalu ikhlas. Bèk na ibadat ria hanjeuet peubuet. Jaga peunyakét utama watèe udép lam kawan ramé, yaitu mupat. Nyan beuna ileumèe ada. Ada turi, wajéb tajaga bèk sampai rhot lam namimah. Ureueng mè-mè beurita meurusak situasi. Haba inoe mè keudeh, haba ideh mè keudeh, habéh kacau tu. Gara-gara mè-mè haba. Pulang lawét nyoe share, share lawét nyoe. Ka leupah mangat. Padahai meunyoe hana ilmu, talakukan namimah, dosa meusambong-sambong. Meunyoe jameun até taneuk peugah, meunyoe hana ureueng, kiban tapeugah? Hana jadi. Nyoe ureueng nyoe hana, tinggai tiga saja. Ureueng teungeut jeuet tajaga kalon. Jadi ngon teknologi nyan tatamong lam nuraka. Bak leubeh cepat jipakai teknologi. Hei, pat ureueng jih pakai gaya nyan. Maka nuraka geuh nyan, pane na nuraka, dua-dua that hana that jok. Ka ureueng jih geutamong nuraka manual, ya. Hana pakai teknologi. Ya, ureueng jih geutamong nuraka pakai teknologi, ya, teungoh mupat pakai teknologi. 24 jam jeuet mupat, 24 jam jeuet namimah. Hana itu, ya. Nyan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Na kewajiban laén udép lam ruang publik. Nyan beuna ileumèe teuntang amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban rumusan amar ma'ruf nahi mungkar. Na kewajiban-kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan ileumèe wajéb meunyoe tanyoe udép lam kalangan manusia supaya mangat tatu'oh laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan habéh tuwoe dunia nyoe. Sehingga ureueng Islam akhirnya tidak mengerti Islam, tidak tahu ilmu Islam. Nyoelah yang menjadi masalah. Sehingga ya Aceh, ya peugöt nanggroe syariat Islam, terbiarkan umatnya tidak tahu Islam, kapan bersyariat? Hai jak sikula na. Sikula hai jak. Tapi ileumèe syariat na geula. 6 thon tambah 3 thon tambah 3 thon, 12 gla. Tauhid inan gohlom gla, akhlak, tasawuf hana gla, nyang fardu ain pih hana gla. Nyoe gla 12 boh. 12 boh gla. Tiada periksa meukeuroi gohlom gla. Nyoe keuh nyoe persoalan jih. Maka oleh karenanya, nyoe keuh ngon taduek-duek meunoe dan pakat-pakat nyoe kiban cara gara-gara taduek meunoe seulamat teududoe. Pakai droe ditamong lam syeuruga, peugah, "Droe ku lheueh ku ikot ureueng nyan lheueh majeulis taklim malam nyan, nyan ku mita ju ileumèe, aku dang lé, keuh tiga seulamat aku." Ya. Tapi meunyoe hana peugah, peugah bak ilée hana punyueng nyan, gitu. Peugah acara majeulis taklim, tausiah, lheueh nyan kiban. Gitu gohlom nyan ju. Akai kaidah hana mubah. Ya, kamu na ini ubah ju akai. Ku beutôi ide dah. Ya kan? Tapike keu donya, keu donya peue dia ka tuha-tuha. Peue tapike that keu donya, dak le tampeuen dia tapajoh le keu peunyakét tu. Ya kan? Sapeue hana mangat lé, peue tapike-pike ibadat mantong. Nyan ban. Kaji nyan, wallahu a'lam bishawab. ولا أقوى على النار الجحيم.